Shwmai! Yma yn Dysgu Cymraeg Caerdydd, dyn ni'n dysgu pobl ar nifer o lefelau o Gymraeg. O ddechreuwyr i siaradwyr rhugl sydd eisiau ymarfer a gwella eu iaith. Mae'r cwrs lyfrau dyn ni'n ei ddefnyddio wedi cael ei datblygu gan y tîm yn y Ganolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol. Yn y ffilm fer yma, byddwn ni'n dangos i chi beth byddwch chi'n dysgu ar y Lefel Canolradd. Mae'r lefel ar gyfer pobl sydd wedi cwblhau'r cwrs lefel sylfaen. Neu, os ydych chi wedi cael asesiad lefel gydag un o'n tiwtoriaid ac maen nhw wedi dweud taw dyma'r lefel orau i chi. Byddai'n siarad mwy am yr asesiad lefel ar ddiwedd y ffilm. Nawr, dewch yn ei edrych ar beth byddwch chi'n gallu gwneud erbyn diwedd y cwrs canolradd. Gan eich bod chi wedi cyflawni y lefelau mynediad a sylfaen, y newyddion gwych yw, ydych chi wedi dysgu llawer iawn o Gymraeg yn barod. Ydych chi bron yn rhugl. Nod y lefel canolradd yw adolygu ac adeiladu a beth ydych chi wedi dysgu ar y lefelau mynediad a sylfaen, trwy wneud llawer o ymarferion, siarad, ysgrifennu, darllen a gwrando. Byddwch chi'n dysgu sut i sgwrsio am bob math o bethau gyda'ch teulu a ffrindiau, wrth i chi adeiladu ar beth ydych chi wedi dysgu o'r blaen, fel egluro a disgrifio pethau, ac hyd yn oed cwyno. Byddwch chi hefyd yn dysgu sut i ddefnyddio patrymau newydd, fel sut i bwysleisio pethau, to emphasise, wrth i chi siarad. Erbyn diwedd y cwrs, byddwch chi'n gallu mwynhau gwylio teledu Cymraeg. Mae llawer o raglenni gwych ar gyfer dysgwyr ar S4C. Ewch draw i S4C Click i weld. Byddwch hefyd yn gallu mwynhau darllen llawer o lyfrau Cymraeg. Mae digon o ddewis ar gael, enghraifft yn y gyfres amdani. Peth da arall yw, bydd y lefel canolradd yn eich helpu i allu ysgrifennu e-byst yn hyderus yn y Gymraeg. Sgil arall defnyddiol iawn. Fel ydych chi'n gweld, mae llawer o gynnwys yn y cwrs yma. Y newyddion da yw bod unedau adolygu trwy'r cwrs i ymarfer y patrymau a gwaith newydd. Hefyd, ar ddiwedd pob uned, mae gwaith cartre sy'n eich helpu chi i ymarfer beth ydych chi wedi dysgu yn eich amser eich hunain. Mae'n bwysig cwblhau'r gwaith cartref i wneud yn siŵr eich bod chi'n deall beth ysgwch chi yn y wers ddiwetha, ac mae hefyd yn helpu eich tiwtor i weld sut mae'n gallu helpu chi os bydd angen. Mae hefyd llawer o adnoddau a chefnogaeth ar-lein i chi ar dysgucymraeg.cymru. Hefyd, byddwch chi'n gallu gosod nodau, targets eich hunain, a fydd y tiwtor yn eich helpu i'w cyrraedd. A, fel y lefelau eraill, byddwch yn dod ar draws llawer o eirfa newydd drwy'r cwrs. Dylech chi drio dysgu'r eirfa hyn cyn eich gwers. Mae llawer o ffyrdd hwyl i wneud hyn ar-lein. Mae'n bwysig i gofio bod ein tîm o diwtoriaid yma i'ch helpu chi trwy gydol y cwrs. Mae'r ffilm yma yn rhan o gyfres sy'n dangos i chi beth sy'n cael ei ddysgu ar bob lefel. Mae croeso mawr i chi edrych ar ein ffilmiau byr eraill hefyd. Os ydych chi'n ansicr eich lefel, mae croeso chi ein ffonio ni, a dyn ni'n gallu trefnu asesiad lefel gydag un o'n tiwtoriaid profiadol. Ffoniwch ni ar 02920 874 710 neu e-bostiwch info@learnwelsh.co.uk. Hefyd, beth am edrych ar ein gwefan dysgucymraeg.cymru/prifysgol-Caerdydd i ddod o hyd i'r cwrs gorau i chi. Hwyl am y tro!